Halleluiah. Hai lungwe masa pen in Shalom ci-in ah khat le khat ki-high five dih ni. Shalom. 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 Nopna thupha thakin hong tung ngiat ta hen aw leh. Lungdam hang mawte, tuni pen a taktakin ah, bulletin bang hi leh kei hun hi lo in ah, Pathian hun hi a, ahi zongin ah tuni in ah, Topa'n deih ahih manin ah tuni in ah, Pathian in hong nekkhiat ahihna tungtawnin ah lungdamna ka ko a, ka lungsim sungah bang khansa ka hiam cih leh, kei pen revival ah mundang pan a gospel hong pai in ah, kong pai tak ciangin Pathian hun zang ding pen a la Sia Hau hong pai ven ah tuni pen ka hun khiat ning cih dan a nekkhiat danin ka khansa a, tuni pen a taktakin ah kei pen huam thungen ding hi in ah, amah sermon ding hi in ah, Pasian min tawh hong khiat, nekkhiatna tungtawnin ah a lim penpen a nong nekkhiat hi cih bangin ka khansa manin ah tuni in ah a lamdang takin Pathian Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A innkuan sungah nasep thak ngah nuciang ahi zongin ah Topa'n lamdang tak thupha hong piaksak hen la, ama hauhna le ama nopna tawh a thakin hong tuamsak ngiat ta hen. Thuhoih thupha tampi tak za, zan nitak bang zong pen Sianu in ah la hong sa, kei bang ka lung a leng phial in ah, bang khansa ka hiam cih leh ka khansana hong gen masa ning ei. La pen i sak tungin i siam daldal hang, Pasian it ngiat a a sasate pen Topa'n siamna guan to hi cih khat pen khansa ka hi ve. Zani a Sianu a pat masak la bang pen a lai khong khat ah tawm khat belek om in ahi hang, a sudawte zah a siam mawk ahi ve. Na hoih mahmah mawk, a harmony hoih lua hi. Ka cihnopna ah Pasian itna ngiat tawh la sasa, thu ngenngen, Pasian kammal gengente pen ni khat ni ciang a lamdang takin Topa'n siamna mah zong guan hi a ci nuam ing ei. Halleluiah. Topa'n Sianu hi ta leh pawlpi mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ciangin a Pathian no hong gen khat zong pen hoihsa ing. Tawipi pen i vai kisapna khempeuh ah hong hihsak, hong panpih ahih manin ah, amah pen a hi lo thei lo, revival a dingin a hi lo thei lo, i neih loh a hi thei lo khat hi cih pen kan kuat ding hi loin ka thauhkhan hi. Hi in ah kei zong thauhkhan ing, bang hang hiam cih leh, i pawlpi sungah pawlpi khat cih pen engga sung takah i om kul in ah, haksatna tuak ta leng, nopna tuak ta leng, i vai khempeuh pen innkuan khat sunga nasem khawm, vaipuak pua khawm i hih manin ah, tua tungtawnin ah, amah pen panmun lian mahmah khat le thupi mahmah mun khat a om hi cih tuni in ah, i phawk khakkhak manin ah zong, ama tungah lungdamna ko hi hang. Tua teng thu kong honna ci ni in ah, tuni Topa hong piak kammal siangtho simna nei leuleu ni. In ah tuni, a masa pen in ah Lai Siangtho mun nih mun thum khawng kong sim nuam a, ahi zongin ah, mun nih kong sim masa ding hi. Hebru Lai Siangtho Hebru Lai Siangtho a lian 4, tang 4-na pan hong sim ning in. Nasem mi in phattuamna a ngah ciangin hehpihna a ngah hi kici lo hi. Thaman a ngah hi kici zaw hi. Khatvei hong sim kik ning. Nasem mi in phattuamna a ngah ciangin hehpihna a ngah hi kici lo hi. Thaman a ngah hi kici zaw hi. A nihna ah Galati Lai Siangtho a lian 6, tang 7-na le tang 9-na, tang 7-na ci ni. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Tang 7-na hi. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Hih Lai Siangtho tungtawnin ah ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi cih a puah in la nuam hi hang. Tuni i thulu dingin ah hehpihna le thaman cih thulu guang nuam hi hang. Hun beisa sungin ah Topa kammal i gen ciangin ah lungdamna thu vive gen in ah, ahi zong tuni pen a lamdang diak in ah, nidangin zong i gen ngei hiam thei lo mate, hehpihna le thaman pen khat veivei kigawm kha thei zong kivalak ahih manin, kizom ahih manin ah, kigawm kha thei in ah, kitelkhial thei ahih manin, tuni in tua pen i telsiang theih nadingin ah hehpihna le thaman cih pen gen nuam hi hang. A masa pen in hehpihna i cih tak ciangin ah, mihingte in eimau tha tawh i hih zawh het loh nasep khat hi ta leh, i ngah zawh loh, i bat zawh loh nasep khat pen i ngah theih nadingin hong panpih ding kisam a, tua hong kipanpih tak ciangin i ngah pen hehpihna kici hi. Tua hehpihna hong kipanpihna tungtawn hehpihna pen man piak kul lo a, a kipiakhiate hehpihna kici ahi ve. Halleluiah. Tua mah bangin tua hehpihna a kici kammal in ah, hehpihna a kici kammal tampite om lakah hih Lai Siangtho i gennopna hehpihna in bang a gennopna hiam cih leh, a Lai Siangtho mah tawh gen leng, Titus a lian 2 tang 13na ah, Pasian hehpihna thupha hangin hong, sorry, Pasian hehpihna thupha hong kilang a, mi khempeuh kiangah gupna thu hong paipih zo hi ci. Pasian hehpihna hong kilangin mi khempeuh tungah gupna thu hong paipih zo hi. I gengen Jesu Khazih hong itna le hong gupna thu pen Pasian hehpihna tungtawnah hong kipia khiat hehpihna thubulpi ahi hi. Tua pen tuni a thubulpi hehpihna ahi hi. Hehpihna a kici tampite lakah Pasian hong itna a lian penpen hehpihna pen gupkhiatna thu ahi hi. Tua lo gupkhiatna lo hehpihna zong tampi tak om a, tulaitak kigen bang hiam cih leh Pasian thugen evangelist tenah sia pawlkhat ten gen ahi ve, lai-a ka ngaih takteh evangelist ten hehpihna vive ci-in gamtat pha ahi zonginah sepkhiatna ahi zonginah gen lo hi ci. Tua pen laitungah siate mahmah sia minthangten gen hi. Ahi zonginah amaute tawh hih ci dana challenge dana gen hi zaw loinah hehpihna i cih pen bang dana gen nuam hi a, thaman i cih pen bang dana gen nuam hi mawk hiam cih tuninah gen nuam hi ang. Lai Siangtho sungah hehpihna i cih limlim pen Jesu Khazih hangin i ngah itna tungtawna hong piakkhiat tapa Jesu hong itna singlamteh tungah sihna thuaka eite hong tatkhiatna pen lungdam taka upna tawh i san ding pen tua pen hehpihna lian pen ahi hi. Halleluiah. Tua lo hehpihna a cihte bang gen nuam hi ve. Hehpihna nam tampi tak om hi. Pasian inah na ngah zawh loh thu khat pen tua hong tatkhiatna hehpihna bek hi lo, hehpihna na ngah zawh loh khat pen ama hehpihna kisam hi. A ci nuam hi kei. Den ciang thaman thu gen ding hi hang. Abraham inah ta nei lo hi. Abraham le Sarah in ta nei lo hi. A neih loh laitakin Abraham inah Pasian kiang pan a thuciam tungtawnin ngakin om laitakin i simsim ngeisa ahi bangmah inah amah pen sun nisa laitakinah a puanbuk gei-ah tu hi ci. A tut laitakinah Lai Siangtho in bang ci, Pasian hong pai a ci. Pasian hong pai a ci napi-in mi thum tawsaw gei-ah hong pai hi ci hi. Lai Siangtho in Pasian hong pai ci napi-in, khat danin a gen napi-in mi thum hong pai hi ci-inah na gen hi. Abraham in muh tak cianginah hih pen Pasian mi hi ci a na theih teh tua mi thum kiangah bang na ci hiam cih leh, tote aw, hong paisan kei un, kei hong paisan kei unla na hehpihna tawh tuninah ka inn ah hong tap unla, na khe uh sil unla na nek ding an va bawl ning ci-inah na kho hi. A khoh tak ciang tua Pasian a kici mi thum inah Abraham khohna om bangin hehpihna tawh Abraham inah na tam ngiat inah bang thuciam na pia hiam cih leh, Abraham aw, na zi koi a om hiam a cih takteh ka zi inn sungah om hi, puanbuk sungah om hi na ci a. Na zi in kong pai kik uh tak ciang gazin tapa khat nei ding hi ci hi. Tua promise le tua kamciamna na pia lian hi. Pasian in nidang zaw hopih ahi zonginah hehpihna tawh ka inn ah hong tam in a cih takteh Pasian in tua hehpihna a ngetna tungtawninah ama tungah na tam in tua kamciamna pia a, Isaac Pasian kamciamna tungtawnin na pia hi. Tua mah bangin ah, tua mah bangin ah ute naute, hehpihna i cih pen bang mun tengah kisam hiam cih leh, i hanciamna tawh piang lo, mite simmawh, mite nuainen, a lawhcing lo, mite muhna ah a thanem mite pen Pasian hehpihna kisam hi mawk ahi ve. Tua pen koi sanah kimu hiam cih leh Hannah tungtawnin kimu thei hi. Hannah pen cing hi. A pasal Elkanah in ah zi nih nei a, Hannah le Peninnah ahi hi. Ahi zongin a zi nih neihte tungtawn panin ah Pasian in ah Hannah pen cingsakin Peninnah pen ta neisak se hi. Ta neisak in ah, ta neisak takteh Pasian biakinn a pai tak ciangin Peninnah in Hannah pen ta nei lo ci-a simmawh den kei hi ci. Simmawh den kei ahih ciangin Hannah in na sa peuhmah. Na sa mahmah ahih ciangin lungsim sungah na sa mahmah in ah, na a sak takteh a pasal kiangah bang ci, bang hangin ah kei ta hong pia lo na hiam, ta hong pia in ci-in ngen hi. A nget tak ciangin ah a pasal in bang ci, Hannah aw, bang hangin kapkapin thumthum mawk na hiam, kei pen ta tampi na neihsak na pasal thupi zaw hi lo ka hiam, kong itna thupi zaw hi lo hiam ci-in ah na hehnem hi. Ahi zongin ah Peninnah in ah ta nei lo nu ci-in ah, ci mai ni, numeite pen inn khat sungah nupi nih le thum om tak ciangin a kituah ding hamsa hi. Pasalte pen kituak zaw deuh ci ni. Tua pen tanglai phekin na om phial hiam zong thei lo kha hi ve maw, numeite kong mawhsak nai kei ei. He tanglai dan Zomite lai hi, hiam cih phial ing. Tua dan ahih takteh na simmawh zel ahih manin ah Hannah in na sa mahmah ahih manin ah Pasian kiangah kamciamna pia a, kamciamna piak tak ciangah, Topa Pasian aw, ta nong piak peuhmah leh tua nong piak ta in nangma na sem ding a, a lutungah samkhiatna kitah lo ding hi ci-in ah Pasian kiangah kamciamna na nei hi. Kamciamna nei takteh Pasian in bang ci, Hannah pen a naubu honsak in ah ta nei hi ci. Halleluiah. Tua ta pen kua? Samuel ahi hi. Ute naute, Samuel in ah Israel mite kum 40 sung na makaih in na uk hi. Samuel in a uk laitakin Israel-te in kumpi cih bang nei nai lo hi. Israel-te kumpi hong kipatna pen Saul pan hong kipan ahi hi. Tua ahih manin ah mite simmawh, mite nuaisiat leh a dah a thanem mahmah, a kipampaih mite tungah Pasian hehpihna kisam hi. Tua pen Pasian hong gupkhiatna hehpihna hi lo hi. Hehpihna mah hi. Ute naute, tua bangmah in ah Manoah, Samson a suah nadingin Manoah zi tungah Pasian in a suah ding genkhol a, na tapa pen ta na nei ding a, a lutungah samkhiatna kitah lo ding hi ci-in ah na gen a, amah pen Nazir mi hi ding hi ci. Nazir mi hi ding hi ci sese. Lai Siangtho sungah Nazir mi cih pen bang hiam i cih tak ciangin ah Pasian in ah Levi mite a teel bangin Pasian nasem ding a, Pasian a ding a kituam koihte hi ci hi. Tua ahih manin ah Manoah kiangah Pasian in bang ci hiam cih leh, na ta samkhiatna kitah lo ding a, nang na zi in ah zu zong ne lo ding hi, khamtheih zu, khamtheih zu ahi zongin ah a tuamtuam ne lo ding a, nek le dawn tang ding hi. A nuntakna kitang ding hi. Tua bangin a tan kei leh tua tapa pen Pasian mi suak thei lo ding hi ci-in na ciam in ah Samson hong piangkhia hi. Ute naute, ka cihnopna ah Pasian in ah hehpihna i cih pen Pasian hong piak tawntung nuntakna i ngan in hehpihna bek hi lo. Ta nei zo lo, mite simmawh, mite nuaisiat, mite i lungkhamna pan, i thanemna pan, mite nuaisiatna panin gualzawhna le kipahna, nuihna i ngah nadingin hehpihna kisam ahihna hih pen Pasian hehpihna nam khat ahi hi. Ute naute, tu-in ah thaman thu gen nuam hi hang. Thaman i cih tak ciang bang hiam cih leh, thaman i cih tak ciangin, na i sep tak ciangin ah, USA bang na i sep tak ciangin ah, nai khat na sep leh company te tawh na ciam bangin nai khat thaman kingah hi. Tua pen thaman kici hi. Tua pen thaman kici-in nasep loh ciangin thaman kingah lo hi. Nasep ciang bekin kingah hi. Kimawk ngah lo hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna sungah hehpihna le thaman i telcian loh manin i thalawh dingte pen mot ngah sawmin upna tawh i lakziau dingte pen i thalawh sawm manin ah upna le gamtatna Khristian nuntakna sung kibuai den ahi ve. Nidangin ka neu lai khawng in ah kinak buai mahmah hi. In ah kinak buai mahmah hi. Pianthakna hong kipat cilin ah kinak buai mahmah hi. Hih pen Pasian hehpihna le thaman ci i khen thei loh man ahi hi. Jesu Khazih Gumpa Honpa na san theih nading, tawntung nuntakna na ngah nadingin ah Jesu Khazih Gumpa Honpa na san kul hi. Tua pen na sep ding hi lo. Pasian in hong sepsaksa Jesu Khazih hong singlamteh tungah hong si a, na nuntakna hong tankhia in ah sihna pan ni thum khit teh thokik zo hi. Nang tangin amah si takpi hi, hong tankhin zo hi cih na um nak leh upna tawh na san ziau ding hi lel a, tua pen nasepna kisam lo hi ci-in Pasian thugente a gen tak ciang mi tampi takte in kisang thei lo hi. Kei bang ka pa tektek in sang thei lo hi. Ka pa neu pen, ka pa neu pen a min hong gen leng Nang Khan Thang a cih pen piangthak in ah, ka pa pen pianglui nuntakna tawh nungta ahih manin ah, ka pa tung gen takteh, Thang no vaw, vantung a man ak gu guai cia, vantung gam sungah ak gute a dingin khan kibawl cih Lai Siangtho sungah ki-en nai lo hi cih san ahi ve. Cih san in ah, in i pate pen tua dan a kha sungah kha an ne khawm thei lo, upna kibat lo ciang nuam het lo ahi ve. Nuam het lo hi. Ahi hang tu-in ah Jesu Khazih ka san zawh ciang ka pa Thang i upna pen a man hi, ka pa upna pen a man lo ahi ve. Ka pa'n pen gupkhiatna na ngah nadingin gamtat hoih kisam in, sep kisam in ah, tua sepna om lopi in ah Jesu Khazih gupna kingah lo ding ci um mawk ahih tak ciang a, hih pen hehpihna le thaman i telsian loh man ahi hi. Hehpihna a kici pen hong kipia khia ngiat ahi hi. Thaman ciangin ah, thaman ciangin ah na sep lo phamawh, na sep ciang a ngah bek ding. Jesu Khazih Gumpa Honpa na san zawh tak ciangin ah na ut banga om ding hi lo. Jesu Khazih Gumpa na san zawh tak ciangin ah ama deih banga nungta toto dingin ah, leitungah thupha na ngah nadingin, ama maipha na muh nadingin, leitungah na lian tampi na sep zawh nadingin a kamciam banga nuntak ngiat a, gamtat hoih, gamtat pha tawh nuntak ngiat a thupi ahi hi. Mite hehpih ding kul hi. Ute naute, tuni-in ah thaman i cih tak ciang bang, mite tungah itna na lahkhiat ciang itna ngah ding hi. Pa Cin No cih bang man, Pa Cin No bang pen amah thaman lamah amah a hoih mahmah khat ahi ve. Kei bang ka dawnes kaihna pen amah a hoihsak hi. An khat zong taih ngei nai lo, mo zong taih ngei nai lo kai ve, tu dong kaikai nong zen kai ve. Hi na, hi na, tua pen ama thupha phawk giugiau ka hi hi. In aman tawi pia gen bang dana, kei tua mah tua ka gen ding khat om ahi ve, hi na. America ngah lo mawk kau cia, tua dawnes sing pen an ne khan hi zen kai ve ua. Min nasep ne ve ci phialang ko va ding ka nuntakna pi an nong vakpi ahi ve. Tua ahih manin ah ka sep manin a ngah ka hih tawh kibat hang hong panpih kisam hi. Tua pen hehpihna kisei ve. Pa Cin No in kei hehpihna tawh hong bawlsak in, ken thaman sang thei cihna hi. Thaman na san theih nadingin hong hehpih ding le hong panpih ding kisam ahi ve. Mi na hehpih leh nang zong hong hehpih ding hi. A maitai siusiaute pen maitai siusiau mu leng a gal pana ei zong i maitai suak pong mawk e. Kei bang maitai thei lo khol lo kai cianga a maitai mu leng ka mai a lulua tai hi mawk ahi ve. A gum mu leng kei zong gum hi mawk. Tua ahih manin ah mi na maitai a mi itna na lah leh nang tungah zong aman itna hong lak ding hi mawk ahi ve. Mi na panpih leh nang zong panpih ding hi cih Lai Siangtho gen ahih ciangah maw, tua pen thaman a sang hi gige hi. Pasian thu sung zong tua bangmah, ute naute, tuni-in ah Lai Siangtho sungah i genteh thei ding tampi tak om ahi ve. Isaac i tate Esau le Jacob pen tam gen nawn kei ni. Jacob in ah a upa i gamluahza a nu tawh kipawl a khemin, khemin luh hi. Mataya muh tawh laksak hi, ci mai ni, khemna tawh laksak hi. Esau in a inn luahza pen a gam pen hi lo, a gam pen an nek khat tawh zuak hi. Hih ci dan a i et tak ciang khemna tawh hih mawk a teh mataya mu hi. Ahi zong Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Jacob ka it a, Esau ka mudah hi ci ahi ve. Ute naute, Jacob ka it a, Esau ka mudah hi ci. Tua hi leh mite muhna ah thumanna, thuman ngiat lo hi. A nu tawh kipawl a, a sanggampa gam pen a pa tung pan a khemna tawh a lapa pen taza lo hi. Ahi hang thuman thutak ahi Pasian kammal in Jacob ka it a, Esau ka mudah hi ci-in Lai Siangtho ken ka muhna sungah mun li sitset Lai Siangtho buppi sungah ki-at hi. Jacob ka it a, Esau ka mudah hi ci hi. Tua hi leh ute naute, tuni in ah Pasian thu lam a ngaihsun leng, Pasian in tua thuman lo pen kipsak mawk hiam ci-a a zu khan ding ahi ve. Ahi hang Pasian kipsak mawk hi. Jacob suan le khakte khempeuh leitungah tu laitakin thupha sang pen le Pasian mi a kiciamteh ahi hi. Tua hi leh Jacob nuntakna en dih ni ute naute. Pasian hehpihna in bangci kipsak ahih leh tuni in Jacob pen a nuntakna bangci, Jacob pen a upa a khem zawh hang a thaman a san kik ciang bangci, a pu Laban kiangah a zi Rachel le Rachel pen kum 14 thalawh in a pu Laban in khem in kum 14 thalawh hi. Tua bek tawh pha lo hi. Jacob pen bangci, Jacob pen a tate in bangci, a it mahmah Rachel tawh a neih Joseph pen, Joseph pen gamsate ne khin in ah Joseph kithat lum khin hi ci-in a puan la-in a pa kiangah va lak a, a lah takteh, nu ei, ka tapa Jacob in ah a ta Rachel tawh a neih Joseph le Benjamin pen it diak ahih manin ah, a hangin bang a nu mahmah zong Rachel pen lit a ngai hi lo, Rachel a it zaw khin a pu in a khem man a lit tawh a kitengsak masa hi ve. Tua ahih manin ah a Joseph le Benjamin it zaw hi, a zi it zaw ahih manin ah. Tua ahih ciangin a tate in tua bangah khem hi. Sisan nu in ah gamsate ne kha ding hi ci-in a pa kiang lah takteh, nu vei zawzen, ka tapa, ka it mahmah ka tapa ci-in Jacob in na sa lua in ni sagih puan hampi silh in ah kap in ah a tapa ading thum hi. Ute naute, Jacob in Pasian hehpihna hangin Jacob ka it a, Esau ka mudah Lai Siangtho in ci-in Pasian geelna om bangin a nu tawh kipawl in ah a upa gam a khem zawh hang a thaman a san ciangin bangci, a pu Laban kiangah a pu Laban in khem a, kum 7 bek a thalawh ding Rachel tawh thuciam pen kum 14 thalawhsak in lit pia masa in Rachel kum 7 thalawhsak thuah hi. Ute naute, i thaman pen Pasian i um zongin ah leitung na nuntakna sungah Khristian na hi a, Jesu kei gumpa honpa sangin na ci hang, na nuntakna Pasian kammal bangah na nuntak kei leh tuni in ah na vawh bangah khaisi pen at ding hi. A at ding hi ve. Tua pen Pasian kammal hong tangtunna ahi hi. Tua mah bangin bangci, David nuntakna zong en ni. David nuntakna bangci, ute naute, David in Pasian um mahmah in ah Pasian zia bangah nungta hi kici in ah Lai Siangtho sungah kigen mah ta se leh, Pasian in zong it hi David pen, ahi hang a galkap mangpa i Uriah i zi pen thuman lo tawh hong suh takteh, hong suh takteh bangci, Pasian in bangci, Nathan kiangah pai in ah, Nathan in bangci, bang hangin ah na galkap mangpa i zi sutmawk na hiam? A cih tak ciangin ah David in bangci, David in Nathan kiangah, Topa tungah ka khial khin hi, a ci hi. Tua ciangin Nathan in, Topa in na khelhna koihkhia khin hi. Nang na si kei ding a, ahi zongin naupang si ding hi, ci hi. Pasian in ah David pen it mahmah ahi hang, a thuman lohna hangin ah zi tampi tak pia a, Zi tampi tak nei hi napi in a galkap mangpa ama tungah titsa nei mahmah Uriah i zi a suh takteh Nathan tungtawnin na gensak a, bang hangin tua danin gamta na hiam a cih tak ciangin ah David in khial mahmah ing ci-in kisik hi. Ahi hang a khelh hang kingah lo hi. Tua ciangin Nathan in Topa in na khelhna koihkhia khin ci. Pasian in na khelhna pen na kisikna bangin koihkhia khin a, ahi zongin tua naupang pen si ding hi ci. Thuciam lui ahih manin ah Pasian i hehpihna om kei leh David pen a kithatlum ding ahi hi. A hangin mi zi tawh mawhte kithatlum dinga suang tawh kideng ding ci mawk ahih manin Pasian in ah thatlum ding hi. Ahi zongin ah Pasian in a mawhna koihkhiatsak a ci hi. Koihkhiatsak a, ahi zong na ta pen nungta lo ding hi ci. Ute naute, Lai Siangtho siamte in ah tampi tak debate na ci ni, tampi tak om hi. Tua hi leh David i ta pen Uriah zi a suh tawh a ta pen Solomon hi mawk ahih tak ciangin ah David in ah a zi na sut kei mawk leh Solomon piang lo ding ahih manin ah hih pen Pasian in diksa hiam cih pen Lai Siangtho sinna ah nasiatakin debate kibawl hi. Tua ahih manin Pasian in ah hoih lohna tua banga mi zi suhna pen zong tha pia a geelna mah nei hiam cih hi mawk ahi ve. Solomon pen Pasian maipha mu in ah a pa tokhom tung hong tut takteh a pa hoihna tungtawnin Pasian in ah kumpi hong sepsak tak ciangin ah na nung le na mai-ah kuamah tawh kiteh thei lo pilna kong pia ding hi ci ahih manin tu donga leitungah Solomon sang pil zaw om lo hi mawk ahi ve. Tua hi leh hih Solomon a pianna thu pen koi pan hong piang? David in ah a nasem galkappa i zi a suh mana Solomon hong piang ahi hi. Ute naute, tuni-in i gen nop ah bang hiam cih leh, hih pen in bang kawk hiam cih leh, mihingte muhna le Pasian muhna a kibat lohna. Kawlpau in ci leng a mantaya le tamataya a kilamdanna hi ve. Mihingte in i muhna pen leitung thu tawh kisai-a i muhna thupai tawh kisai law, tua hi zongin khat le khat kizopna tungtawn a i muhna hi in, Pasian in pen bang tawh na en, Pasian in thuman thutak kammal tawh na en hi. Tua ahih manin ah Nathan cih bangin a ta hong si hi. Ahi hang David mawhna mai maw cih leh mai lo hi. Hih bangin gamta na hih manin na kumpi inn sungah kidona namsau ka khah ding hi ci hi. Nang Israel mite sungah mite muh loin ah na galkap mangpa zi na lak hangin ken mite muh tangpi in ah nang tungah kong tungsak ding hi ci hi. Ute naute, koi sanah tangtungsak hiam cih leh a tapa Absalom in ah ama nuntak lai sung mahmah in a kumpi za suankhia dingin ah galbawl a, a tapa in langbawl hi. A tapa in langbawl bek hi lo, Uriah zi a suh bangin ah a suhna thaman pen nitang lai sun tangpi in ah nang tungah kong tungsak ding a cih om bangin ah David i zi neute pen a tapa Absalom mahmah in sun tangpi lup hi ci ten ei. Ute naute, hih ka gen thu in bang hiam cih leh David in Pasian muang mahmah, Pasian in zong Pasian zia tawh kibangsa in it mahmah a, haksatna panin ah, Saul tung panin ah mun tampi takah a sih nading pan honkhia a, Pasian itna ngah, Pasian sathau nilh hi napi in a vawh khaici a man loh manin, thuman lohna a sep manin ah ama hehpihna hangin a nuntakna suaktasak a, ahi zongin a vawh khaici a po tak ciang a tapa in lehdo in ah, tuni in ah ama i zite midang hi lo, a tapa mah ban luppih ci den ahi. Ute naute, i nuntakna sungah tuni in ah Pasian thu um mite kingaihsut phat dingin ah tuni in ah kihansuah nuam hi hang. Tuni i nuntakna sungah, innkuan sungah, i pawlpi sungah, mimal nuntakna sungah tuni in ka tuh khaici pen hong po taktak leh ka lung a dam mah ding hiam, hoih ka sa mah ding hiam? Kei tungah, mite tungah, kei nang tungah hong kibawl ding na deih bangin mite tungah bawl in cih Pasian kammal tungtawnin na sep khempeuh nang tungah hong kibawl leh nang dik na sa ding hiam cih tuni inah kihangsuah nuam hi hang. Halleluiah. Tuni pen gupkhiatna gen ni hi nawn lo. Gupkhiatna i cih leh sepkhiatna pen koi dan kilamdang hiam cih gen nuam hi hang ei. Ute naute, tuni inah leitungah Pasian i um mahmah phial zongin bangzah takin kilungkhuk in i phial hang, mite tungah thuhoih lo na bawl a, thuman lo na bawl a, Pasian tungah diktat lohna khat na bawl leh na vawh khaici bangin at tektek ding cih pen Pasian kammal i a ciamna ahi hi. I sim Lai Siangtho in bang ci, Pasian i khem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Ute naute, Lai Siangtho in bang ci, thangling kung tungah thangling gah mah gah a, apple tungah apple mah gah a, theikung tungah theikung mah gah hi ci. I suan bangbang gah ding hi lel ai ve. Tuni inah Jesu Khrih i um ing ci, Khristian nuntakna tawh mawk inah Pasian, ei Pasian thugente mahmah mite dong sanzaw lohna pen ka ngaihsut tak ciangin i nuntakna le i gen kikaih lo. Tua ahih manin ah mite in Pasian mu thei lo ahih tak cianga na nuntakna hong gah lecin, tuni inah bicycle banga hong et tak cianga, aw, hih pa zong gina kei ven, a Pasian zong gina lo ding ahi ve maw cih tawh mite in hong um thei lo hi. Kawlgam ka um lai-in ah, Kawlgam ka um lai-in ah, ka iante khat in bang a cianpih uh ngei hiam cih leh, Pasian nasem ding khatvei ka lungsim sung suak ahih manin Pasian nasep ding lunggulh ing ka cih leh, hih Kawlgam a kikhel nadingin kei pen Pasian hong zang leh ut sing e cih ka gen leh, tua leh ka zianpan, ka lawm it mahmah ka zianpan bang ci gen hiam cih leh, hih Kawlgam a kikhel zawh nadingin Kawlte mah hi kei leh nang hong um lo ding hi ci. Ama i upna hi. Kawlte mah ahi kei leh nang hong um lo ding hi. Ka iante zong um lo ding hi. Mualtung mi hong um lo ding hi. Hangin bang hiam cih leh, ei pen amau sang tei lo zaw photphot hi cianga ci. Mi khem lamah in amau khem zo lo, amau hi hong khem zo tak cianga, Kawlte in amau sanga tei zawte, amau sanga pil zawte bek mah muantak a sa hi. Tua ahih manin ah na thugen mahmah zong mite sang na pil zawk kei a, mite sang na tei zawk kei leh Kawlte in hong muang lo ding hi. Lawm aw, ci ahi ve. Ute naute, tunin ka gen nop a bang hiam cih leh, ka gen nop a bang hiam cih leh, mite kimuhna le Pasian muhna kilamdang a, Pasian mu thei lo mawk ahih manin, hih Pasian pen koici dan a mu thei ding hiam cih pen i gen thei ding thupi ta hi ve. Halleluiah. Tuni i gen theih nadingin i nuntakna tawh maw, i kam tawh maw, mite tungah i pulakkhiatna tungtawnin maw, i lasak tungtawnin maw, Pasian thugente bek hi lo, i nuntakna khat pen hong mu thei ding thupi hi. Halleluiah. Pasian nasepna cih pen hih biakinn sung bek hi lo, i nasepna, i zi paina, i hawhna, i vakna khat peuh ah mite tawh i omkhop tak ciangin, Mikangte danin sorry cih pen i zat thei mahmah ding thupi hi. Sorry cih leng lungsim khat hong ngiam ahi ve. Huai Mikangte thupi ka sak pen Kawlgam khawng hi leh pen koici dan hi diam cih ngaihsun ing. Lam mawtaw bang i hawl tak cianga pawlkhatte pen i huai sa mahmah kei, amah tung masa zaw phial ta se, a khut hong lapin pai masa in hong ci se hi. Kawlgam khawng a tua dan hi lo, i lu a thakna leh cycle khawng hawl ciang zong pen a kilut mang lel ahi ve. Tua ahih manin mihingte in ngapi en pi daw hi mai. Kei ka suahtak le suakta mi en nawn lo. Tua bangmah in nang na ngaihsut bangmah in mite amau tua dan hong ngaihsut tak ciangah nang mun nga zo nawn lo hi ta hi. Tua ahih manin Pasian theory cih pen tua dan hi lo. Nang tung kibawl na deih bang mite tungah bawl in cih pen tuni-in ah thaman hang ahi hi. Ute naute, tuni-in ah mite huh ding na deih leh tuni i tate, i meltheihte, i tute mite huh ding i ut leh tuni-in eite mite panpih ding hi ve. Halleluiah. I nuntakna sungah tua bangah i nuntak ding pen Topa deihna ahi hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian hehpihna cih khat gen kik nuam hang. Pasian hehpihna i muh theih nadingin bangte pawlah Lai Siangtho sungah, Thuciam Lui sungah bang na kilak hiam na cih leh, Elisha hun laitakin meigongnu kiang khatah Elisha a va hawh takteh, tua meigongnu i a pasal zong pen kamsang Pasian nasem mah ahih manin ah, a pasal si khit in ah, si khit zawh tak ciang Elisha pen kamsang lian ci ding in ah, amaute lakah makai ahih manin meigongnu kiangah A va hawh takteh meigong nun bang huhna na ngen hiam cih leh, kamsangpa aw, huhna hong ngen nuam ing ci. Ka pasal lah si khin ta ahih manin ah tuni in ah ka tate nih pen ka leibat dingin ah mite in hong lak sawm hi ci. Tapa nih nei-in tua tapa nih a neihte pen mite in a leibat dingin lak sawm hi ta hi. Na leiba nong piak zawh kei leh na tapa hong la ding hi ung ci-in ah ziat cheng pia ta a, a piak tak ciangin ah tua nupi zong lunghimawh mahmah ahih manin ah bangci mawk ding ahi hiam ci-in ah kamsang Elisha kiangah tua pen koi ah kimu thei hiam cih leh, Kumpite nihna a lian 4 tang 1na pan kimu thei hi. Elisha in bangci tua hi leh bangci mawk ding a ci-in ah, tua hi leh nang bang nei na hiam na inn sungah ci hi. A cih takteh meigong nu in ah, ken bangmah nei peuhmah lo, nek le dawn ding zong nei lo, ahi hang sathau bing khat nei ing ci-in ah sathau bing Elisha tungah va pia hi. A piak tak ciang tua hi leh va pai inla, va pai mengmeng inla, na tate tawh na veng na pam kiang va pai inla, bung sathau koih nading bung va khawm aw, bung hawm khempeuh va khawm in a cih tak ciang a innkuan in ah a tate tawh bung hawm khempeuh hong kaikhawm in ah, tua hi leh hih sathau pen bung sua tei vua a cih teh tei ngekngek in, bung khat pen tei ngekngek takteh bung kisim zo lo zah dongin ah bung tampi hong pha hi. A phak tak ciangin ah bung om lai hi a cih teh bung om nawn kei ei a cih tak ciangin ah tua sathau hong kang hi ci. Elisha in bang ci, tu-in ah hih sathau khempeuh zuak inla na leiba loh ta in ci hi. Ute naute, bangmah cih nading a thei nawn lo, muandang ding a nei nawn lote kiangah Pasian hehpihna a tun tak ciangin tuni-in ah lamdang takin ah a tate nih suahtakna ngah ci. Halleluiah. I nuntakna sung ute naute, Pasian bangzah tan muanhuai hiam, uptak hiam cih pen tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. I nuntakna sung khat veivei kilawhcing lo, khat veivei bil tawh ki-om mate haksatna tampi tak kituak ahi hang. Tua khempeuh panin gualzawhna i ngah theih nadingin neihsa lamsa sumtang om mah ta kei leh lampi Topa in honsak hi. Halleluiah. Tua lampi pen Pasian kiang pan hong pai lampi ahi ve. Ute naute, khat veivei kei bang pen ka nuntakna sungah Pasian itna nasia takin ah sang kha hi ing. Kei guak ka om, ka tate hong tun ma kei guak ka om laitakin ah ka ci a dam lo hang, sauvei dam het, ci ni, sauvei na het lo. Ni khat zong na ngei lo. Ka ci dam kei mawk le ka bil kipia zo lo ding hi mawk a, mawtaw bil, inn bil, innkuante sum kikhak zo lo ding hi mawk a, ci ka ngaihsut teh tua kawmkal ah Pasian in na hong semsak lengleng ahi ve. Tua pen Pasian hehpihna hi. Halleluiah. Ute naute, Pasian in hong hehpih theih nadingin tuni-in ah Pasian maipha muh kul ahi ve. Halleluiah. Pasian maipha zon kul hi tuni-in. Mite in bangbang ci ta se leh, mite in hong ko se mah ta leh, hong simmawh ta leh thupi lo. Pasian maipha zong ngiat ding. Halleluiah. Pasian kiang nuntakna ki-ap ngiat ding, i hih zawhzah, i bat zawhzah a Pasian kiang ki-ap ding hi hang. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Ute naute, ni khat ni ciangin ah, ni khat ni ciangin ah vantung i tun tak ciangin leitunga na sep khempeuhte na thaman pen leitunga na san loh teng vantungah kisang ding ahi ve. Tua mah bangin tuni-in ah, tua mah bangin thaman tawh kisai-in ah, thaman tawh kisai-in ah ute naute, i nuntakna sungah a thakin Pasian hong piak thamante limci taka i san theih nadingin khaici tuh a, khaici hoih tuh a, khaici limci tuh a, ama itna sung nuamsa a, tuni-in i om ding pen tuni-in ah a thakin ah kihansuah nuam hi hang. Topa Pasian mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Hai leh lungdam hang ei leh, tua zah ci ni-in ah la, worship te hong kahto un la, i tawp nadingin ah ka sung le ka pua hong tel a cih mate, Sarah hong tel. Tua la sa in ah tuni-in ah Topa tuni-in ah nong piak hehpihna thupha hangin ah ka lungdam hi. Ka nuntakna sungah tua hehpihna thupha kipsak in ah tuni-in ah thupha tampi ka san theih nadingin ka thalawh loin thupha sang thei lo ding ka hih manin, tuni in ah tua thuphate ka ngah theih nading ka nuntakna sungah Topa, nangma deihna bang nungta ngiat a, mite tungah itna lakkhia zo dingin Topa lamdang na thupha hong pia inla, tuni in ah ka theih loh teng theisak inla, ka tel loh teng telsak inla, Kha Siangtho in nisim laisim mapi in cih tuni in ah ki-apna nei khawm ding hi hang. Ute naute, tuni in ah Jesu Khazih hong hehpihna thupha hangin gupkhiatna na ngah khit zawh tak ciangin ama itna sung nungta a, leitung a thupha sangte le lawhcingte le leitung a nuamsate, a maitaite, gualzote na suah theih nadingin tua Jesu Khazih hong gen bangin ah nungta ngiat a, ama maipha a en thei ding Topa in thupha hong pia ta hen.